viimase aja liiklusõnnetustest, mis on leidnud aset raudteel, raudteesõiduki ja tavasõiduki vahel, on olnud ajendiks järgmise saatelõigu teemaks. Tõsi, me salvestasime intervjuu Tamo Vahemetsega enne, kui leidis aset õnnetus Veerenni ülekäigu kohas jalakäijaga. Tamo, sina tegeled raudteeliiklusohutusega. Viimasel ajal on olnud mitu raudteeõnnetust järjepanu. Mis on need põhilised eksimused, mille tõttu raudteeliiklusõnnetus juhtub? Raudteel toimunud õnnetust ei saakski nimetada õnnetuseks, sest õnnetuse mõte või selline arusaamine on kõigile, et õnnetus ju juhtub siis, kui olukorras, kus me midagi ära teha ei saa, ehk siis ta on kuidagi ootamatu. Raudteeõnnetused on kõik välditavad. Miks inimesed ei väldi neid õnnetusi, kui nad on välditavad? Siin võib olla päris õige mitmeid põhjusid. Et üks selline põhjus võib olla see, et autojuhid liiklejad üldse ületavad raudteed päevas võib-olla 10 korda. Ja see risk rongide näol ei ole neile igapäevaselt koju tulev, ehk ta ei kohtu selle rongi kogu aeg. Et 10 korda olen päevas üle sõitnud rahulikult üle raudtee ülesõidu koha, siis 11. kord, miks nüüd peaks see rong tulema. Et see on kindlasti üks selline tegur, et kui võrrelda see maanteeliiklust ja raudteeliiklust, et maanteel igale ristmikule välja sõites me ju eeldame seda, et auto tuleb. Raudteed ületades me ei eelda, et rong tuleb mingil hetkel, mingil põhjusel. Teine kindlasti on põhjus see, et autojuhi silm ei suuda tabada rongi kiirust. Ehk siis, kui rong tuleb kiirusega 120 või 20 km tunnis, siis autojuht vaadates rongi, ta ei saa aru selle rongi kiirusest. Pigem hinnatakse kiirus alla. Ehk siis, kuna seda signaali rongilt ei tule, et kui kiiresti ta sõidab, siis arvatakse, et ta tuleb aeglasemalt, aga reaalsus on hoopis teine. Kolmas on see, et arvatakse, et kui olukord tekib, liiklusohtlik olukord, siis vedurjuht saab käituda samamoodi, nii kui kõik teised liiklejad. Vajutab pidurit ja küll see rong seisma jääb. Aga rongide pidurit see, kuna nad on hoopis teises kategooriast. Kui rong sõidab näiteks 50 km tunnis, keskmine reisirong, kui pikk on tema peatumisteekond? Me räägime klassikaliselt 90 km tunnis, et kaubarong näiteks 90 km tunnis, liikudes tema maksimaalseks pidurutusteekonnaks, mis tavaliselt nii pikaks ei lähe, aga on juhtumeid on kuni 2 km. Ja reisirongide puhul, mis on siis raskemad rongid, mitte need flirt-tüüpi rongid, on siis cirka kilomeeter. Elroni flirt-tüüpi rongid peaksid saama pidama kuskil kuni 600 meetriga, sest nad on nii palju kergemad ja tehnoloogia on palju edasi arenenud. Kui nüüd juhtub liiklusõnnetus, põrkavad kokku sõiduauto ja rong, kes kannatab rohkem? No see on nagu küsimus selles, et kui raskekaalu boksi champion ja siis algklassi õpilane omavahel kokku saavad, et kuidu suur tõenäosus on see algklassi õpilane sellest matchist nüüd nii-öelda tervet välja tuleb. Et rong oma olemuselt on 33 korda ohtlikum kui auto kokkupõrge, ehk siis see statistiliselt üle maailma räägitakse, ellu jääb vaid iga kolmas. Et kaks tükki saavad vigastada ja kolmas siis nii-öelda jääb ellu. Või kaks saab surma ja kolmas jääb ellu, niipidi. Ja ellu jää ja tavaliselt saab omale elupõhised sellised vigastused. Kui palju sõidetakse aastas tõkke puid maha juhtide poolt? Õnneks on see tendents langev, aga mõned aastat tagasi me vaatasime, et Eestis sõidetakse keskmiselt maha iga tõkkepuu keskmiselt umbes 7 korda. Ja kes on siis need mahasõitjad? Mahasõitjad on meil liinibussid, suured veoautod ja kuidas see mahasõitmine siis välja näeb peamiselt on nii, et veok või siis buss sõidab juba raute ülesõidule punase tulega. Me ju teame, et punane tuli hakkab enne vilkuma, kui tõkkepuu langeb. Ja siis otsustatakse, et ma veel jõuan, sest tõkkepuu on üleval. Ja siis tegelikult ei jõuta. Tõkkepuu hakkab enne langema ja siis nii-öelda sõiduki tagumise osaga tõmmatakse see tõkkepuu maha. Ja sellega tekitatakse jälle uus olukord. Et selja taga tulijad ju on harjunud, et sellel ülesõidul on olemas tõkkepuu. Ja maha sõidetud tõkkepuu tähendab avatud teed. Et võib arvata, et rohofoor rikkis või mida iganes ja jällegi tekitatakse uus ohtlik olukord. Viimane uudis, mida me kuulsime, oli see, et võeti vastu otsus, et
raute ülesõite hakatakse taas varustama tõkkepuudega. Kas ja miks? Selline Eesti raute otsus on avaliku poole pealt igati tervitatav. Et ise küsimus, kuidas see rahaline pool siin välja näeb, et kas üks ühe inimese käitumine rahalisse vääringusse panemine kohe nii-öelda, et kas see kõike seda on väärt. See on nagu üks pool. Teine pool on see, et kui me teame, et maailmas statistika räägib sellest, et pooled rasketest õnnetustest, mis toimuvad rautel, nii-öelda auto ja rongi kokkupõrgetel, leiavad aset just nimelt tõkkepuudega ülesõidukohtades, siis mingi meede ta on. Kindlasti ta vähendab, aga ta ei võta kaardilt ära nii-öelda need õnnetusi. Et rauteõnnetused lõpevad, ma arvan, või nii-öelda juhtumid rauteülesõidukohtadel lõpevad siis, kui need on viidud kahe tasapinna peale, ehk siis autod ei saa kunagi rongiga kokku või jalakäijad. No siin on hea näide, näiteks väga ohtlik koht, mis meil oli Veereni, oli pikka aega selline valulapseks ja kohalik kogukond ka nii-öelda sõdis selle vastu, et see üle sõit ja üle käik peaksid jääma. Üle käik jäi, aga sõidukitelt võeti ära võimalus tegelikult rongi kokku põrgata ja viidi kahe tasandi peale. Ja tänaseks võib öelda, et 100% kindel, et mitte ühtegi autoõnnetust Veerini ülesõidul ei toimu. Tänase saate salvestuseks käisime võttel Veerini ülekäigu kohal. Me veendusime selles, et torupiirded, mis on sinna paigaldatud, välistavad jalakäija sattumise rongi ette selliselt, et jalakäija võiks ennast unustavalt sinna sammuda. Küll aga nägime me mitmel korral olukorda, kus jalakäija nähes rongi lähenemas, otsustas siiski rongi eest nii-öelda läbi joosta. Mõnel korral lasi ka rong vilet. Seega, hea jalakäija, ületades raute ületuskohta, palun ära kiirusta ja lase rong mööda. Nii tagad enda ja rongisõitjate ohutuse. Turvapiirded on ju mõeldud tegelikult eelkõige jalgratturitele, sest ülekäigu kohas jalgrattur peab ületama raute jalakäijana. Ta võib seda teha ja ratturina ülesõidukohas, aga jalakäijana peab ta ülekäigu kohal minema. Ehk siis ta peaks ratta sellest maha tulema ja siis nii-öelda ratas käekerval edasi minema. See, kas seda tehakse, see on nagu ise küsimus. Ja siin on jälle huvitav jälgida, kui viisime läbi paar aastat tagasi uuringu selle põhjal, et kuidas siis inimesed käituvad. Et kui lapsevanemad on koos, väikeste lastevanemad on koos lastega, siis tullakse alati ratta pealt maha. Ja kui tagasi tullakse, ma näiteks lasteaeda viiakse laps ära ja tagasi tullakse, siis ratta pealt enam maha ei tulda. Et see on ikkagi meie enda nii-öelda teadlik käitumine, kuidas me käitume. Lisaks sellele, jah, et me ratturitele tahtsime öelda, et ei tohi sõita läbi, on ta tekkinud tõesti see, et me nutiseadmetes jalutajad, kes siis ei pruugi üldse rauted märgata ja pilk on kogu aeg maas, siis see tõke tuletab talle meelde, et nüüd on see koht, kus astud nii-öelda riskitsooni. Mis veel on, Eesti raute on hakanud paigaldama, mitte ainult Eesti rautega, edelraute ülesõidukohtadele, ülekäigukohtadele, vabandust, märke, ohutusmärke, mis siis ütlevad, et ettevaatust rong, mis peaksid tuletama veel kord meelde, et sa astud riskitsooni, et võta oma kõrvaklapid peast ära sõida rattaga. Millised on tavaliselt need vigastused inimestele, kui juhtub rongi õnnetus? Rääkides kiirabi politsei ja päästetega, siis rauteõnnetused on ühed õnnetused, kuhu ei taheta välja sõita. No sa pead reageerima ja sul on töö, mida sa tegema pead, aga see vaatepilt, mis seal avaneb, ei ole kõige parem. Ja ma olen seda tööd aastaid teinud, ise välja sõitnud ja olnud nii-öelda infrastruktuuri ettevõtte poolne nii-öelda kontaktisik nendele esmareageerjatele. Ja see pilt, mis avaneb pärast otsasõitu, kui inimene on jäänud rongi alla, mis sõidab täis kiirusega, ei ole kõige meeldivam. Tihti peale see inimene ei ole ära tuntav, sest on seal vagunite all veerenud igate pidi. Ja pluss veel see, et rongi mass ja rongi rattakujud, mis hoiavad teda tee peal, toimivad kui lõmastavad ja pluss siis igakord, kui midagi jääb ratta vahele, see lõikab. Et see pilt, mis avaneb, ei ole mitte kuidagigi silmale nii-öelda talutav vaadata. Nii et vedurijuhid, kes sellega kokku peavad puutuma, saavad traumaterveks eluks.